Ini begini coy, kita ini aja ya coy, kita rilis ya coy, kita rilis aja coy. Kasian guys, ini guys di sawah tapi udah mulai kering karena airnya mulai kering. Banyak banget guys ikan kecil-kecil gini guys. Kita rilis aja guys. Oke guys, kita rilis guys, kasihan guys, banyak kan segini-gini tuh sama jempolnya masih bisa jempol. Kita rilis guys, tuh kita rilis sini guys, nih ini ada banyak guys. Nah kita rilis guys. Oke, nah di tengah sawah ini guys banyak banget guys, kecil-kecil banget.